Jadi burung ini penghuni pohon anggrek. Jadi guys, bapak aku nggak sengaja nemuin burung ini ada di bawah pohon anggreknya guys. Kira-kira burungnya belajar terbang atau jatuh dari sarang ya? Soalnya tadi waktu didatengin sama bapak aku, burungnya itu terbang, terus jatuh, terus terbang, terus jatuh lagi guys. Kasian banget. Terus kira-kira ini burung apa ya guys? Nah ini sama bapak aku burungnya dikembalin ke sarangnya guys. Soalnya di rumahku kan lumayan banyak kucing. Mulai dari kucing yang paling kalem sampai kucing yang ugal-ugalan guys. Jangan sampai burungnya malah dimakan sama kucing-kucing aku. Jadi sama bapak aku dibalikin aja burungnya guys. Yeay.